Nah, kalau yang ini nih namanya bekicot, bekingking, atau entah apa lagi orang nyebutnya, di tempat lain tentunya beda-beda penyebutannya. Kalau di fikih itu disebut halzun. Oke, bekicot itu ada dua macam, ada bekicot darat dan bekicot air. Kalau yang bekicot air itu biasanya kami menyebutnya dulu disebut kul. Kalau yang kul ini, itu saya dulu waktu kecil sering bakar-bakar kul itu ketika cari-cari ikan di sawah, karena ikan dapat kul, udah itu digoreng sama kecap sama garam. Nah, kita kembali. Bekicot darat digolongkan sebagai hasyarat. Apa tuh hasyarat? Ialah hewan kecil di darat seperti tikus, kumbang, dan kecoa dan lain-lain yang tidak memiliki darah mengalir ketika dipotong organ tubuhnya. Itu namanya hasyarat. Dalam bahasa Jawa disebut gegeremetan. Bekicot itu, yang bekicot air disebut keong. Seperti saya bilang tadi disebut kul di bagian tempat. Digolongkan sebagai hewan air. Nah, yuk kita tinjau satu persatu dari sisi hukumnya. Sementara kamu perhatikan cara mengolahnya, kamu simak juga ya penjelasan-penjelasan terkait dengan bekicot ini. Kita lanjut, oke? Bekicot darat termasuk dalam hukum hasyarat. Bekingking ini maksudnya ya. Nah, mayoritas ulama mengharamkan hasyarat. Imam Nawawi rahimahullah dalam Al-Majmu' jilid 9 itu ya, bicaranya begini di dalam satu far'un, sebuah cabang pembahasan. Fi madzahibil ulama fi hasyaratil ardi kal hayat wal aqarib wal ju'alan wa banati wardan wal qa'r wa nahwiha madhhabuna annaha haram wa bihi qala Abu Hanifah wa Ahmad wa Dawud wa qala Malik halal. Ngerti kan? Paham kan? Nah, kita fokus saja ya, gak usah kita baca teks Arabnya, khawatir ntar kepala kamu botak deh dibacain kita bimbel kayak gini. Kesimpulannya aja langsung. Oke, dalam mazhab ulama dan mazhab kami, maksudnya mazhab Syafi'iyah, hukum hasyarat itu seperti ular, kalajengking, kalau di tempat kami disebut kolonjentit, kumbang, kecoa, dan tekos itu hukumnya haram. Demikian pula pendapat Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Daud al-Zahiri juga begitu. Nah, sedangkan Imam Malik berpendapat bahwa hasyarat itu hukumnya halal. Perbedaan hukum halal dan haram ini bisa kita tinjau dari alasan masing-masing dari kedua belah pihak. Kedua belah pihak yang menghalalkan maupun yang mengharamkan, karena ada dasarnya masing-masing. Yuk kita ikuti satu persatu secara singkat. Oke? Baik ulama Malikiyah maupun ulama Syafi'iyah itu sama-sama mendasari pendapatnya dalam hal ini bekicot atau hasyarat dan sebangsanya pada ayat 145 di surat Al-An'am. Qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa ayyakuna maitatan ila akhir ayat. Nah, bedanya ulama Malikiyah memahami ayat ini berkesimpulan bahwa hasyarat dan hewan yang tidak berleher itu tidak dianggap sebagai bangkai, karena standar inti perintah menyembelih itu mengalirkan darah melalui leher.
atau dada. Dada itu biasanya berlaku pada onta ketika dinahar itu ya, ditusuk bagian tulang bawah lehernya dekat dada. Kemudian, sedangkan hasyarat tidak memiliki darah mengalir saat dipotong bagian tubuhnya. Oleh sebab itu, penyembelihannya cukup dengan cara dipanggang, direbus, ditusuk, dipites, atau cara lainnya itu boleh-boleh saja dalam mazhab Imam Maliki. Ulama Malikiyah juga mendasarkan pendapatnya pada pernyataan Talib. Dia bilang katanya, aku sakprene suwe nengancane Kanjeng Nabi ratau krungu Nabi ngaramno hasyarat bumi. Nah, pernyataan Talib ini menyatakan dengan gamblang bahwa hasyarat itu halal menurut Imam Maliki berdasarkan pernyataan tadi. Jadi begitu ya kawan-kawan. Selanjutnya, ulama Syafi'iyah memaknai Quran surat Al-An'am yang tadi itu isim mausulnya itu fima uhiya ilayya muharraman itu, bahwa yang dimaksudkan sebagai apa-apa atau sesuatu itu maknanya adalah apa yang kamu makan, kamu anggap baik, dan kamu rasakan enak. Jadi tidak berlaku pada seluruh apa-apa. Tidak seperti Imam Malik yang tadi itu pemahamannya segala sesuatu. Oleh karena itu maka ada dimunculkan kriteria kedua dalam Imam Syafi'i itu bahwa makanan yang halal itu diantaranya adalah harus memenuhi cita rasa bangsa Arab. Oleh karena itu maka yang dipandang enak, dipandang baik oleh bangsa Arab maka itu halal, sedangkan sesuatu yang dipandang menjijikkan, dipandang buruk, dipandang tidak enak oleh bangsa Arab maka itu tidak halal. Ada kriteria seperti itu di kalangan mazhab Syafi'i. Kemudian yang ketiga, sebagian dari hasyarat yang ada itu ada yang diperintahkan Nabi untuk membunuhnya, seperti kecoa, tikus, kolon jendit, dan lain-lain. Nah, kata bunuh itu mengarahkan pemahaman pada bangkai yang jelas haramnya. Sedangkan kata sembelih mengarah pada makna binatang sembelian yang halal. Hal ini setidaknya yang mendasari pemikiran ulama Syafi'iyah yang berbeda dalam hal bekingking atau bekecot atau hasyarat ini dengan ulama di kalangan Malikiyah yang menyatakan bahwa segala hasyarat itu hukumnya halal, sedangkan menurut ulama Syafi'iyah hasyarat itu hukumnya haram. Demikian penjelasan ini, mudah-mudahan bermanfaat. Bila ada kelirunya, mohon koreksi dari sahabat-sahabat semuanya. Terima kasih. Mulutku mat kemat, matanya melotot, lihat body montok, pikiranmu jorok. Mentang-mentang kaya, aku dianggap jablay. Dasar noni kucai, ngajak check-in dan santai. Sorry neng, jangan remehkan aku. Sorry mbak, aku masih punya iman. Dasar kau keong racun, baru kenal ngajak tidur. Ngomong gak sopan santun, kau anggap aku ayam kampung. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek diriku. Hey, ku takut sekali, tanpa basa-basi kamu ngajak happy-happy. Hey, kau tak tahu malu, tanpa basa-basi kamu ngajak happy-happy. Dasar kau keong racun, baru kenal ngajak tidur. Ngomong gak sopan santun, kau anggap aku ayam kampung. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek diriku.
Hey, ku takut sekali, tanpa basa-basi kamu ngajak happy-happy. Hey, kau tak tahu malu, tanpa basa-basi kamu ngajak happy-happy.